بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Уважаемые братья и сестры, ولله الحمد والمنة, ассоциация Сальсабиль прибыла в Иорданию. Сейчас мы находимся в местечке Сугна, где преимущественно проживают вайнахи. Вай Иорданехь болу вайнех болчу нохчаша массара, хӀокху вай цӀенах даха, арадаха, Сибре дахийтина де керла доккхуш, оцунна тӀехула гулам хилла Сухнехь болчу нохчийн жамӀийя хайрия шишания. Цара кхечу бисинчу Зеркъера, Сухнера, Сувайлера нохчий цхьаьна а тоьхна, Азаркъера со тӀехь, наггахь висла вай Азаркъе йистхилахь. Азаркъе бохуш цхьа юрт ю вай нохчийн, йиъ юрт ю вай Иорданехь. ХӀара оцу кегийрашна юкъахь цхьа къовсам хьесапехь царна совгӀаташ дала, хьан уггар хаза сурт дуьллур ду аьлла, уггар хаза сурт дуьллучун уггар доккха совгӀат хир ду, цул жима ледарлочун кхин хир ду аьлла, иштта. Оцунна тӀе а доьгӀна, оцу кегийрашка, йоӀарий хилла, кӀентарий хилла, цаьрга сурташ дахкийтина, царна совгӀаташ луш, и де билгал доккхуш, и де керла доккхуш, вайнахана дис ца далийта и де. Иштта и хӀума эцера да ю, вай белла нах, шухӀадааш, Дала ма гӀойша, Далла гергахь шухӀадааш бу, ялсаманин ахьал хир бу. Эцарна безамна хӀара дахкина сурташ ду вай, эцара дина гӀуллакх ду хӀара, хӀара эцера и шай и де даздеш дина гӀуллакх ду. ТӀаккха хӀинца хӀокху вай Иорданехь болчу нохчаша шайн Ӏедалш, гӀиллакх, мотт бис ца беш, массо а хӀума Ӏалаш деш, шайн бахам а Ӏалаш беш, шайн дай хилла, истинг хилла и, тӀедуха духар хилла и, чохь лело пондар хилла и, кхерг хилла, массо а хӀума Ӏалаш еш, шайн дех йисана, шайн ворхӀе дес лелийна хӀуманаш лелаеш, Ӏалаш еш, уьш ша, цунах хоржуш иштта и гайтархьама яхкина ю хӀара. ХӀокхунна хан мел ю, Элира-Ӏоши? ХӀара бедар хӀокхунна 100 шо ду, хӀара бедар йолу 100 шо ду. Цхьана нанас шайн кӀант иштта дукха везаш хилла, цунна и иштта кхиъна ваьлча, 15-ра ваьлча дукха хазахетта. Цунна совгӀатана йина хӀара бедар ю цо, эца бедар ю цо йинчу хенахь дуьйна таханалц 100 шо ду. ХӀара 100 шо хьалха Сирехь керла паччахьалла хӀотта гӀерташ турко араваллачу хенахь, эца хенахь хилла паччахьа доттагӀа хилла ву, накъост хилла ву хӀара бедар ерг. Сирехь воккха лекха даржехь, эскарехь Ӏийна, даржат йолуш хилла ву и. Цунна бедар ю хӀара. Цунна йоӀ кӀант тахана со хӀокху Сухнехь жамӀиятехь тӀехьожу цунна раис ву и. ТӀаккха хӀара вай шаьлтанаш хилла, тур хилла и, чохь, яъни, лело вай нохчаша йиш йолу говзаллаш, хӀара вай нохчийн къонах говр тӀехь, къонаха и муха ву хьажа, хаийта цунна безамна и диллина сурт ду вай кегийрий говзаш, яъни, Иорданехь болчара. ТӀаккха хӀара вай куьйга балхаш, говзаллаш вуно дукха бу вай нохчий хууш. Иорданехь хилла и, Сирехь хилла и, миччахь хилла, ДегӀастанахь хилла и. И шайн говзаллаш йолчара тӀебирзина хӀара хӀокху вай Иорданехь болчу цхьаммо, я хӀара нохчий бедар ялийна, и дукха хазъелла шайна Ӏа ца ваьлла, и йина цо, доккха, доккха гӀуллакх дина цо, вуно боккха болх бина цо къахьегна, цо шайн куьйга йина аьлча адам ца тешал хьал ду, хӀара вай нохчий ДегӀастанахь ма-ярра, и цара ма леллора уьш йина цо. И шайн куьйга говзалла лелош цо и хаийташ иза йина, хӀинца тахана хӀокху чохь гайташ нахана шайн культура, фольклор, шайн массо а хаийтархьама гойтуш ю. ТӀаккха хӀорш вай шаьлтанаш а, тарраш, нохчаша деш долу цаьрга терра, уьш дӀа даьхкина, цара шайн куьйга дина ду уьш, цӀена болат, цӀена эчигах чӀогӀа, шайн говзаллий цӀена уьш тӀехь, и вай истинг бустамаш бохуш тӀехь йина цо, яъни и вай нохчаша ма-дарра тарраш а, ма-дарра шаьлтанаш, ма-ярра шаьлтанаш йина. Яра да, цхьацца гӀуллакхаш, Басил я цунна цӀе яра гӀуллакхаш деш волчун. БӀаьвнаш, ДегӀастанахь ас цӀа вахача ерш юхкуш я кхецахь. Цо хӀокхе еана и бустам. Цигахь хӀинца и бустам бина нахана юхкуш и гӀуллакхаш деш ву хӀинца. ДӀаккха цигахьа олу къогӀанах, галнаш я, хӀама я, бода хьарчо цигахь. Сурт де оха агӀохь, ершан кхин хазнаш я цигахь вай нохчий бустам болуш тӀехь хьажа. Машалла. ХӀара дӀаоллан хаза бустам бу, дӀаккха хӀокху тӀехь гӀуллакхаш дайтар ду цӀийнан нана. Иштта хаза гӀуллакхаш даккха Басил стен. ДӀаккха цигахь тахана дуккха Ӏарбе бар бакъдерг дезахь, хийра нах а бар, цаьрга вай бедар елахь, муха куйнаш белахьа, верт елахь, уьш муха ягийча. Яра бедар ю хьуна, шира. Яра я 100 шо сов шира. Варча кел е, дукха хан яц йена, ас тӀаьххьара ДегӀастан вахача йена е. Цкъачунна вай лаьтташ долу лам, хӀокху лам тӀехь, хӀокху вайн бусалба ваши кхозлагӀа де, хӀокхунна кхозлагӀа да вац, цунна ваша Борза цӀе йолуш, и Борза хӀокху лам тӀехь хьа а веана, шен дачки пандар илли а олуш, шен дегӀах сагатдеш, даиман, тӀаккха шен дегӀах Нохчийчу сагатдеш а волуш, цӀа ваха дог ойла а йолуш, иштта кхузахь Ӏийна ву, тӀаккха тӀаьххьара шен и сингаттам совбалар бахьана долуш, даиман цӀа сагаттар бахьана долуш, дегӀах цӀа а везна иза. ТӀаккха цунна цӀарах хӀара лам иштта Борзи лам бу аьлла, цӀе тиллина а бу. ТӀаккха, алхьамдулиллахӀ, хӀинца шиъ лам бу-кх вайн. Цхьаъ Нохчийчохь бу вайн Борзи лам олуш, цхьаъ Иорданехь бу вайн Борзи лам олуш. ТӀаккха хӀокху шуна ма-гарра, кхузахь дӀабихкина вайнех нах бу. ХӀара шахьара Сувелахь олуш ю. ХӀокху Сувелахь дуьххьара вайнех нах хьабахчахьана дина мажиг ду. Дуьххьара мажиг ду. Тайп-тайпана массо а махкара хьабахкина. Тайп-тайпана къаьмнаш, Ӏарбо балахь, палестинаш балахь. ХӀара Урданехь вайн Нохчийчуьра заправка ю. Нохчийчуьра ДегӀастан хьабохучу хенахь, хӀижрат дина Делан дуьхьа Урдане, Горворда хьабохуш, Горворда йисина чӀург ю хӀара, хӀара чӀурга иштта вайн даймахкана, ДегӀастана безаман дагалецамашна иштта латто чу кхараза, хӀунда латто и чӀург боху хӀун ду шайга хаьттича, иштта Дала мукъалахь чӀург карч ма карччина хьовзана, ДегӀаста даймахка цӀа дерзар ду вай аьлла. Иштта цу хенахь, цу заман дуьйна иштта хӀара чӀург латто чу кхара, иштта шайн даймохк биц ца бина. Йиъ юрт я Иорданехь нохчий болуш. Сухне царах цхьаъ я, Заркъе, Сувайле, Азаркъе, Сухне, хӀинца яра таймлайн я, Сухне history, маца йолаелла я. Дуьххьара Сухне йолочу хенахь, Сухнера наха, нохчаша хӀокхе беанарш 907-чу шарахь бен бу. Амма юрт йиллачу хенахь цара 909-чу шарахь йиллина я юрт. Даккха и юрт йиллинчул тӀаьхьа 911-чу шарахь цигахь язйина 213 family йен, 213 саг хилла ву и юрт йиллинарш, ДегӀастанара бен берш. Цара яра юрт а йиллина, даккха уьш бахкачу дуьххьара цара хӀун дина дан цхьа кехат язйина вовшийн юккъахь. Хи далахь а, бежнаш елахь, даккха вовшийца нускал далор, цунна мах бийцар, и дерриге окху кехат тӀе язйина хилла дан цара. Дерриге. И хӀинца и документ йолуш йолуш дара, хӀинца цхьаннегахь. Ӏалашйина, хӀинца йолуш я. Даккха массара шайн имсаш тӀеӀийна дан, хӀаране шайн. Уьш берриге вай 213, яра юрт йиллинарш бу. Даккха цигахь дуьххьара маьждиг дара цигахь, 914-чу шарахь дуьххьара маьждиг дина дан цигахь. Дуьххьара бакъдерг дезахь цигахь нохчаша маьждиг диллача, оха меттахь болу Ӏарбаша ламаз хӀун дан хууш бацара. Даккха цара маьждиг диллина, и цхьабарш нагахь богӀе, корера хьожуш хилла. Хьажахь, и ца яра оха Ӏовдал хӀуманаш хӀун лелош хилла те оха. Иштта хьийзаш хилла бен нахе ламаз деш. Даккха цара ДегӀастанера беначара оха Ӏарбашна ламаз муха дан деза, хӀун дан деза Ӏамийна даккха цигахь болчара. Цигахь берриге четар Ӏарбий ма барий цу хенахь. Царна хаа а хаьа цара, бакъдерг дезахь. Даккха цул тӀаьхьа юрт да виллиш хӀуманаш хилла, ерш сурташ дан, хӀара хенахь мила хилла ву юрт да. Даккха хи кхачар IPC олуш цхьа компани яра, цара хи кхачийна окху шарахь. Даккха школа йиллина я окху шарахь. Школа йиллина окху шарахь, 973-чу шарахь, и дукха жерахь хуьлу. Хьо Иордане юрташка хьажа валахьа, и дукха жерахь йиллина школа я. Кхечу юрташка хьажахь хьо. Нохчаша дуккха кхечарал хьарх Ӏилма, школа йиллара, и гӀуллакх дара, дуккха хьарх лелийна хан кхечарла. Цигахьа кхечу цхьа школа йина я, яра Ӏедал дера яцара яра, яра нохчаша йиллина школа я, даккха Ӏедало даккха йиллар. Цигахь хи кхачийна юрт окху шарахь. Иза дуьххьара юрт я Иорданехь, зима юрт. БиргӀанаш чохь хи кхачош. Цигахь хи кхачийна Сухнена. Даккха йоӀаршна школа йина я окху шарахь. Даккха цигахь яра жамӀий олу вай, society, Chechen society, хӀинца вай долу. Цу хенахь Заркъехь йиллина я и, Сухнехь, Азаркъехь, Сувайлехь branch хьаьгна. Даккха хӀинца Сухнехь ерг, цара хи яра ша президенташ бе, цу Society. Духхьара Ӏабдулхьамид даккха, ЯсаӀ ваши даккха, Нури Асхьаб, хӀинца Ӏабдулбакъи Джамо ву хӀинца президент. Кха маьждиг ди вай хӀинца окху шарахь, Мамсари кел бӀов. БӀовсар олу оха цунах. Мамсар, бӀов, цхьаьна, айва а вийна бӀовсар. Оха Сухнера маьждиг ду-кх? ХӀаъ, хӀара Сухнера маьждиг ду хӀинца. Дала гечдойла царна, беллачарна. Амин. ДегӀастанера бераш бу, хӀокхахь кхаьннаш бу, офицераш хиннаш нах бу, хьукматехь даккхий меттигаш хила хинна нах бу. Берриге а хӀара ДегӀастанера бер бу. Де церан сурташ бу. Церан сурташ массеран хӀокхахь лаьттина бу. ХӀара ша вай офицераш бу, вай эскарехь хилла нах бу. ХӀара Дала гечдойла Фарид бохуш ву. ТӀаьххьарнера жуьгтийн юккъахь товма хилла, да Джоланехь велла ву хӀара. ШахӀид ву хӀара. Фарид. ХӀара Дирар бохуш и ву жуьгтийн царна карван велла. Шайх Ӏабдулбакъи ву. Юха вай дӀахьовзийна, схьахьовзийна, ДегӀаста даиман дагахь йой. И дагара ер яц, и бӀаьвнаш даиман дагахь йой. И аренаш дагахь, даиман дагахь йой. Вайнех латта далахь, хи далахь, ламанаш белахь, хӀуъа ялахь, даиман вай дагахь ю. Нохчийчохь тӀемаш долуш хенахь, гӀазкхаша мохк хьабаьккхина, къам охьатаӀаш хенахь, шайн мохк а, шайн хӀусамаш Ӏадаийтина, Делан дуьхьа хӀижрат дина, АллахӀан дуьхьа хӀижрат дина хьабаьхкина болу вайнехан нах бу. Новкъахь дукха нах баларш нисделла кхеран, халонаш, цамгарш, цхьана шарахь, шина шарахь гӀаш некъ бинарш бу кху юкъахь. ТӀаккха АллахӀа кхара шена дуьхьа мел дина долу хӀума, кхара дина долу хӀижрат а кхарна йолий диллийла, кхарна мелий диллийла, Дала къинхетам бойла кхарах. اللهم اغفر لهم وارحمهم واحفظهم من فتنة القبر والنار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع أمة محمد.